Alhamdulillah wa syukurillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwata illa billah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'asyiral muslimin wa zumratul mu'minin. Salat para jamaah salat subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur pada hari ini kita kedatangan tamu yang dari Libya. Beliau adalah Syekh Al-Imam Jami'ah Da'wah Islamiyah min Libya. Ahlan wa sahlan ya Syekhana, marhaban bikum. Marhaban bikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. لنا الشرف أن نكون معكم في بيت من بيوت الله. أسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في هذا المكان العظيم والمكان المبارك أن يجمعنا في جنات النعيم. إن الحمد لله. Alhamdulillah, beliau menyampaikan rasa terima kasih dan merasa terhormat dengan kehadiran di masjid yang mulia ini. Mudah-mudahan insya Allah pertemuan pada hari ini juga nanti kita dipertemukan di surganya Allah Subhanahu wa taala. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Ahmaduhu hamdal syakirin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفوته من بين خلقه وخليله تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وارض اللهم عن أصحابه الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين للعشرة المبشرين بالجنة. Ya, kemudian beliau mengawali dengan qadimah, ya, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan selawat kepada Rasulullah SAW dan para keluarganya dan para sahabat-sahabatnya dan sampai kepada kita semuanya. وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين للعشرة المبشرين بالجنة وعن أصحابه الكرام وآل بيته الأطهار وعنا إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. كثيرا ما نسمع هذا الحديث ونردده في كل مناسبة في رمضان. Ya, bahwasanya Syekh membuka dengan sebuah hadis Rasulullah SAW, "Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Jadi barang siapa yang berpuasa pada bulan suci Ramadan dengan keimanan dan mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala, diampunkan dosa-dosanya. Hadis ini sebenarnya sudah familiar ya di telinga kita, sudah sering kita dengar, namun kadang-kadang banyak di antara kita yang belum begitu memahami makna kandungannya. عندما نعمل النظر في الحديث ما هو الإيمان؟ الإيمان تصديق بالقلب وإقرار باللسان وعمل بالجوارح والأركان. Ya, dan kemudian Syekh menjelaskan bahwasanya terkait dengan hadis tersebut ada kata-kata iman. Nah, apa itu iman? Ya, iman itu kata Rasulullah adalah membenarkan dengan lisan, tasdiqun bil lisan. Kemudian juga tasdik ya dalam hati, ya, membenarkan dalam hati, kemudian mengucapkan dengan lisan, dan kemudian yang terakhir adalah mengamalkan ya dengan tindakan kita.
Nah, inilah hakikat daripada iman yang dimaksud oleh Rasulullah SAW. القضية المهمة في الحديث وهي النية. عندما تكون هناك نية صادقة، من صام رمضان إيمانا واحتسابا. الإيمان تصديق بالقلب، أولا احتساب النية في كل عمل، أن يكون هذا العمل خالصا لوجهه الكريم، لا رياء فيه ولا سمعة. Masya Allah. Jadi intinya daripada iman itu ya sebenarnya adalah bagaimana kita memantapkan niat kita. Niat itu adalah kunci dari keimanan, dan bahkan juga niat merupakan kunci dari segala amal ibadah kita. Maka daripada itu pentingnya kita ya memasang niat kita dengan sebaik-baiknya sehingga amalan kita itu betul-betul diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka niat yang paling penting itu adalah keikhlasan dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. عندما تكون هناك نية صادقة يأتي العمل. العمل يحتاج إلى جهد، يحتاج إلى وقت، يحتاج إلى تضحية، يحتاج إلى مداومة على الأعمال الخيرة. وكما نعرف نحن في شهر القرآن يكون العمل من صام رمضان إيمانا واحتسابا. رمضان الشهر كامل ليس في أول أيامه. Masya Allah. Jadi Syekh menyampaikan bahwasanya niat itu harus disertai dengan amal. Makanya oleh karena itu pentingnya kita beramal sebagai bukti ya mengharapnya ridho Allah Subhanahu wa taala, maka penting dengan amal. Maka semua amalan-amalan kita itu harus disertai dengan niat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, tadi disampaikan beberapa contoh ya, termasuk dalam beribadah ya di bulan Ramadan ini, berpuasa misalnya, seperti itu. والعمل يكون بالمحافظة على الصلوات في وقتها، ويكون بالإحسان والصدقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ya, jadi tadi juga saya menambahkan bahwasanya amal itu perlu dengan kesungguhan hati kita, ya, bersungguh-sungguh dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian juga kita meyakini sepenuhnya bahwa seluruh amalan kita ini tentunya dipandang ya, diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu maka kita akan bersungguh-sungguh ya dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tilawatul Quran di Ramadan. Ya, bulan Ramadan salah satunya adalah bulan Al-Qur'an ya, tadi disampaikan oleh Syekh. Maka oleh karena itu kita harus bersungguh-sungguh ya dalam membaca Al-Quran, ya, mempelajari Al-Quran. Mudah-mudahan dengan itu kembali lagi dengan hadis Rasulullah tadi, maka orang-orang yang bersungguh-sungguh dalam bulan Ramadan beramal, maka insya Allah itulah orang-orang yang akan mendapatkan kemuliaan. عندما نقرأ القرآن نتدبر معانيه، وعندما نتدبر معانيه تتغير حياتنا ويتغير سلوكنا وينعكس ذلك في كل شيء في كل المجالات. Ya, yang menjadi penting lagi tadi kami juga sudah sampaikan bahwasanya tatkala kita membaca Al-Quran ya, kita juga mestilah mentadaburi ya ayat atau kandungan ayat Al-Quran tersebut ya. Tanpa itu kita tidak bisa memahami Al-Quran. Jadi mentadaburi Al-Quran ini menjadi suatu hal yang sangat penting. Belajar Al-Quran. Jadi bukan hanya sekedar membacanya, tapi memahami daripada kandungan makna-makna yang terdapat di dalamnya. وعندما تستمر الأعمال وتكون نية صادقة تفتح لك أبواب الجنة وتغلق أبواب النار. وفي الحديث النبي صلى الله عليه وسلم
إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار. Ya, jadi oleh karena itu kita perlu mengistiqomahkan ya, mendawamkan amalan-amalan ini ya, terutama di bulan Ramadan. Kemudian juga kita kembali lagi tadi memasang niat yang benar, niat yang lurus dan tulus karena Allah, sehingga bulan Ramadan ini adalah bulan yang dibukanya pintu surganya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian juga ditutupnya pintu neraka. Barakallahu fikum, wa as'alullah subhanahu wa ta'ala an yu'inana ala syahri Ramadan wa an yu'inana ala tilawati al-Quran wal qiyam wal a'mal as-salihah innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Jadi Syekh menutup ya, mudah-mudahan kita selalu diberkahi di bulan Ramadan ini ya, dan Syekh juga ya sebenarnya dari pembukaan tadi merasa sangat bahagia, merasa terhormat ya atas sambutan kita semuanya. Mudah-mudahan kita selalu diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala, terutama dalam menjalankan seluruh rangkaian-rangkaian ibadah selama bulan suci Ramadan ini. Demikian saja, terima kasih tausiah dan kultum. Syukran ya Syekh, jazakallahu khairan ala anil muhadarah. Mudah-mudahan apa yang telah disampaikan oleh Syekh memberikan manfaat buat kita semuanya, dan Syekh beserta rombongan sehat wal afiyah dan selamat sampai tujuan ya, sampai ke daerah atau ke kampung beliau di Libya insyaallah. Terima kasih, itu saja. Mungkin mohon maaf jika ada kekurangan karena memang saya baru ketemu sama Syekh, jadi belum ada komunikasi apa-apa ya terkait dengan tema atau materi yang disampaikan hari ini. Tapi pada intinya adalah alhamdulillah kita sangat bahagia dan sangat merasa terhormat ya kedatangan tamu gitu ya. Beliau ini adalah Syekh Al-Imam Jami'ah Da'wah Islamiyah min Libya. Mudah-mudahan insyaallah nanti suatu waktu nanti kita akan ada kajian-kajian yang lainnya. Terima kasih. Itu saja saya ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.